A very sportive and energetic morning to one and all present here. It gives me an immense pleasure to welcome you all to our annual sports meet. Prayer is not asking, it is the longing of the soul. It is an incredible expression of faith and a humble gesture of surrender towards the divine. To begin this auspicious occasion, may I invite our choir girls to invoke the Almighty by prayer song. I request everyone to stand for invocation. கருவாகி உருவாகி நிறையாண்டு காத்தருளும் இறைவா நன்றி. எங்கும் நிறைந்தோனே எல்லையில்லாதானே எங்கேயும் எப்போதும் என் குலம் காப்பவனே. நெஞ்சம் துணிய துணையாய் வருவாய் நேர்மறை உணர்வுகள் பெருகிடச் செய்வாய். உலகில் உயிரை பெரிதாய் தருவாய் உனை உணரும் அறிவை என்னுள் அருள்வாய். சுற்றமனைத்தும் காப்பவனே செய்தொழிலில் ஏற்றம் தருபவனே எடுத்த செயலில் வெற்றி கொடு என் ஆற்றல் பெறுகிற அருளை கொடு அருளை கொடு. கருவாகி உருவாக்கி என்னையாண்டு காதலும் இறைவா நன்றி. வல்லமை தந்து நீ வளர்ச்சி கொடு அகத்திலும் புறத்திலும் வளர்ச்சி கொடு வளர்ச்சி கொடு வளர்ச்சி கொடு வளர்ச்சி கொடு வளர்ச்சி கொடு. Thank you, choir girls, for your beautiful performance. It sounded really amazing and make our day even more special. The more difficulty, the victory. The greater the happiness in winning. An ambitious, perceptive and far-sighted person plans strategies for the progress and development of any institution. Now I invite our respected principal, Mrs. M. Sangeeta ma'am, to welcome you all to this grand event. Good morning, everyone. Start this auspicious occasion by heartily welcoming everybody. Yes, sir. I am very happy to see everyone blooming in the spirit of annual sports meet. Now, I heartily welcome our honorable chief guest, Mr. R. Ravichandran sir, Secondary District Educational Officer of Namakkal District, who have graciously accepted our invitation and are here to celebrate our annual sports event. He is a person of remarkable distinction and accomplishment whose work has left an indelible mark in our educational field. We admire your spirit of integrity, sir, with 100% dedication to the world of education. Next, I would like to welcome Mr. K. Periyasamy, sir, Deputy Inspector of Schools. Then I welcome our Panchayat President of Maniyanur, Mrs. Shanti Madam, who is a woman of strength, courage, intelligence and dignity. Welcome, ma'am. Next, I would like to welcome our charismatic and captivating chairman, sir, scintillating secretary, sir, tenacious treasurer, sir, Reverend Director, Mr. Palniappan, sir. Then, I would like to welcome our tender-hearted and tabulated teachers, sparkling and sweet SKVians. Once again, on behalf of our SKV educational institutions, I welcome you all to our moving exercise. Thank you. Thank you, ma'am, for your words of welcome.